Jotono puila nono phung kaham manna khe chini media rokno. Tamni bagwi norok chwng bai baksa chini o movement no, chini o je bandh no norok bo belai saktharwi focus khai tongmani norok belai hambai yapharo. Tini phungni jora twi chini tabuk 8ta, 8ta jora twi prai chini sob bebak jagano je 40 tani upor tabuk chini spot tongo. O jaga o kaham no bandh palai tongo. Chini borok dole dole pale pale khe phailai tongo je o bandh no success khainani bagwi, picketing khainani bagwi chwng joto amchai amchai thang borok tonglai tongo. Ar norok sio tini o bandh actually mo wngkha chini survival ni bagwi, mo wngkha chini constitutional solution ni bagwi, je Greater Tipraland ni bagwi tini o movement, main movement. Ar norok sio chini Bubagra Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur bini netritwe no tini chini o bandh chwng khaijagwi tongo. Chini kaisa nasikmung, mo kuno Tipra Motha, mo kuno alada party, omoni kuno kok ya. But tini chini nasikmung khe obono sara Tripura ni Tiprasa ni survival ni bagwi chwng tini fight khai tongo. Tamni bagwi chwng dirgho 70-72 bosor romwi chini o ha-o tongwi chwng second class citizen hai khai chwng bebe satok pitok khaijak tongmani. Tini chwng center government no, central government no, Government of India no chini message tini omo chwng omo rwna muchungo. O hani Tiprasa rok chwng tabo thansa no tongo, tabo chwng o alada rajyo ni bagwi no chwng movement khai tongo. Specially chini Tipra Motha 2021 ni, 2021 o chwng power o phaimani yagulo, ADC o power o phaimani yagulo, chwng kintu omono chwng tini jodi chini stand tini thik tongo, chwng o ha-o alada rajyo, o ha-o chwng separate state nangkha, o ha-o chwng Greater Tipraland nangkha, obo kintu chini mission and vision, chini je nasikmung ta baksa borok rok, salio Tipra Motha rok, borokni mane alada rajyo ba separate state ni kogwi thangkha, hachal wngwi thangkha, omorok kok sao. Tini kintu omono chwng proman khai rio jeta, tini ni o strike ni bisingtwi, tini ni o bandh ni bisingtwi, chwng kintu omono srai srai tini je Tipra Motha, bini nasikmung, bini je aim, omo tabo thik tongkho, ebong public jonota Tipra Motha ni logi tongo, Bubagra ni logi tongo, tini chwng o bandh ni bisingtwi almost chwng saimani thangkha. Tamoni bagwi himale chwng jothesto saimankha, kwbangma party khailaikha chwng age. Chwng age CPM khailaikha, 25 bosor, Congress bo khailaikha, thangnai BJP IPFT government chwng nukha. Phiyaba je chwng nugwi phaikha, haiphano Tiprasa ni bagwi kebo samung khaina kwrwi obo srai srai. Omoni bagwino tini sa jora chwng chini separate state alada rajyo chwng sanani badhyo tongo, chwng tei compromise khai manliya. Chwng tei compromise khailiya, Greater Tipraland ni movement tini orono o 12 ghonta andolon khaiman pai thangkha abo twiya. Omo ang social media o nukha, tini ni bandh takhok khe ki sadin man thangsinai, omo haino kwbangma borok social media o tini jono question swngo. But omo ekmatro suruat, ye sirf suruat hai. अभी से start हुआ है, कहाँ तक पहुँचेगा ये बाद में मालूम होगा। Chwng last poro sogwinai, jeswk jati Greater Tipraland sak mane maya sak jati, chwng kintu chini andolon choli thanai, mono paithak am hai kuno kok ya, mo tini salsa wngkha, next dino chwng tei salnwi barinai, tai hisab tei saltham barinai, chwng emon din phainai independent andolon khainani, o jaga chwng tini thangwi tongo, mo su Tipra Mothani movement.